Diolch ni weddio. Diolch yn y ti o Dduw unwaith eto am y fraint o gael dod ger dy frod. Ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti trigarhau wrthym i ddod lawr i'n plith ac i'n harwain ni ac i'n nerthu ni yn ein haddoliad. Y bendithio'n hamser nawr i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant i'n harbwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau yn gyntaf, fi'n hoedfa nesaf pnawn syl am hanner awr 3 ac y fydd y parchedig Hywel Roberts yn pregethu. Mae'r fel i chi'n gwybod, i ni'n parhau i fethu cymryd casgliad ar y sil, ond os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso i'ch gysylltu â fi neu un o'r stiwardiaid. Nawr, gyda'ch ni droi at air Duw. At ail epistol Paul, at Timotheus, y benod gyntaf, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. 2 Timotheus, benod gyntaf a'r adnod gyntaf. Paul, apostol Iesu Grist trwy ewyllus Duw yn ôl a ddewyd y bywyd, yr hwn sydd yng Nghrist Iesu, a Timotheus fy mab annwyl, gras, trigaredd a thangnefedd, oddi wrth Dduw dad a Christ Iesu yn harglwydd. Y mae gennyf ddiolch i Dduw, yr hwn yr ydw i fyny wasanaethu o'm rhieni a chydwybod bir, mor ddibaid y mae gennyf goffa amdana ti yn fy ngweddiau nos a dydd. Gan fawr ewyllysio dy weled, gan gofio dy ddagrau fel ymllanwer o lawenydd, gan alw i'm cof y ffydd i ffiant sydd yno ti, yr hon a drigodd yn gyntaf yn dy nain loes ac yn dy fam Eunice, a diamau gennyf ei bod yno tithau hefyd, oherwydd pa achos yr ydw i fynd y goffau i ailenyn dawn Duw, yr hwn sydd yno trwy arddodiad fy nwylo i. Cynnes ni roddes Duw i ni ysbryd ofn, ond ysbryd nerth a chariad a phwyll. Am hynny na fydded anad gywilydd o dystiolaeth yn harglwydd, nac ohono finnau ei garchar o'r ef, eithir cydoddef di gystydd ar efengil yn ôl nerth Duw, yr hwn anhachubod ni ac yn galwodd a galwedigaeth sanctaidd, nid yn ôl ein gweithredoedd ni, ond yn ôl ei arfaith ei hun a'i ras, yr hwn a roddwyd i ni yng Nghrist Iesu cyn dechrau'r byd. Eithir a glirwyd yr awr hon trwy ymddangosiad ein hiachawdwr Iesu Grist, yr hwn a ddiddymodd angau ac a ddig fywyd ac anllygredigaeth i oleini trwy'r efengil. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn llawenhau o Dduw am bob un cyfle i ddod i'th di ac yn gweddio o Dduw y byddu di yn trigarhau wrthym ni, a byddwn ni yn cofio ein bod yn dod o flaen dors heddfainc ac yn nid yn dod oherwydd unrhyw rhinweddau neu weithredoedd ohonom ni'n hunan, ond i ni yn gallu dod yn hyderus gan yn dod trwy enw, trwy heiddiannau, trwy gyfiawnder dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, wrth i ni gofio am y gorseddfainc yma, bod yna groeso, i'n bod yn dod ata ti ac yn gofyn i ti i'n helpu ni i brofi, i deimlo dy bresenoldeb, dy agosatrwydd o Dduw i ni yn gweddio na fyddwn ni yn treulio'r amser yn meddwl am bethau'r byd yma ac yn caniatáu i'n meddyliau grwydro ac i ni yn cyffesu o Dduw mor hawdd yw hyn ac yma'r un drwg yn ychwanegu meddyliau ac yn sibrwd ac yn peri ei fod yn anodd i geisio dy wyneb ac yna o Dduw yr blinder corfforol yn taro a pob math o rwystrau yn ein rhwystro rhag dy geisio di rhag dy foliannu di, ond i ni yn gofyn i ti yn dy nerth i ddod lawr i'n plith, i ti'n hysgwyd i'n deffro ni o'n trwmgwsg, i'n deffro ni o'n blinder o Dduw, i'n deffro ni o'n crwydro ni, ein byddwn ni yn dy geisio di ac yn dy foliannu di yn ystod yr oedfa hon ac yn ystod yr holl y ddydd, y byddwn ni yn agos at ti trwy gydol y dydd a'r wythnos sydd o'n blaen ni, y bydde ti yn ein nerthu ni ac yn ein paratoi ni i sefyll drosto ti yn ystod y dyddiau sydd yn dod. I ni yn cyflwyno ein gwlad i'th ofal di ac yn gweddio y bydde di yn trigarhau wrthym, y bydde di yn dychwelyd i'n plith. Fel dy blant i ni wedi dy adael di lawr, i ni wedi crwydro o Dduw. I ni'n gofyn i ti fadden ni am hyn ac yn galw arna ti i ddod lawr unwaith eto, i ddychwelyd i'r wlad hon ac i fendithio mewn ffordd grymus, nerthol ac y byd enw di unwaith eto yn cael ei ddyrchafu ar hyd a lled ein gwlad ni. Felly o Dduw, i ni yn galw arno ti i ddod i'n plith yma, tywallt y lan ysbryd arno, agosad bob un ohonom yn ôl ein sefyllfa ni, yn ôl ein
y cyflwr ysbrydol y byddi di yn dod ac yn agor llygaid y deillion i weld ei hangen am waredwr. Diogela yn amser bendithion ni nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych chi'n aros ar ein heistedd i wrando recordiad o emyn 185. Iesu, nid oes terfyn arnat mae cyfiawnder maith dy ras yn fwy helaeth, yn fwy dwfwn, ganwaith nag yw'n mhechod cas. Fydd yn annwyl meibion dynion mwy ath gar. 185 gen i aros ar ein heistedd. Mae fe ddaw'n testyn o 2 Timotheus y benod gyntaf ar 10 adnod, 2 Timotheus penod 1 ac adnod 10. Eithir a eglurwyd yr awr hon trwy ymddangosiad ein hiachawdwr Iesu Grist, yr hwn a ddiddymodd angau ac a ddig fywyd ac anllygredigaeth i oleini trwy'r efengyl. Nawr o dro i dro, efallai bod chi wedi cael holiadur i'w llenwi. Yn y gweithle, efallai, yn holi pa egwyddorion sy'n bwysica yn y gweithle. Ges i un yn ddiweddar ac mae rhaid i fi gyfaddau. Mi roeddwn ni chydig bach yn nerfus achos o'n i'n meddwl be dwi fod i ticio, beth dwi fod i wneud. O dewis o 1 i 10, a rhaid i fi ddewis yr un pwysica yn fy marn i ac o'n i'n meddwl, wel, dyma ni, falle fyddai mewn trwbl nawr, yn rhoi yr egwyddor anghywir yn gyntaf ac falle bydd na rhyw broblem, dwi ddim yn siŵr os rhaid ni rhoi enwau lawr, dwi'n gallu cofio nawr. Ond mae'n digwydd. Mae yna bobl yn gofyn i chi i roi rhestr ac i benderfynu o gyfres o frawddegau, 10 o frawddegau falle, a chi fod i ddewis beth sydd yn dod yn gyntaf, beth sy'n bwysig i chi. Falle bod y feddygfa i chi yn rhan ohoni wedi gwneud hyn i chi, falle fel doctoriad yn gofyn i chi beth sy'n bwysig i chi yn y feddygfa, beth i chi'n disgwyl ohono. Mi ni'n gweld cyngor sir yn gwneud hyn. Yn aml iawn mae gwleidyddion yn gwneud hyn, yn dydyn nhw. Mae gwleidyddion efallai cyn etholiad yn holi pobl beth sy'n bwysig i chi.
Ac yna, newn ni ddweud wrthoch chi, neu smalio, ein bod ni'n mynd I ddelio gyda'r materion hynny. Falle bod nhw'n credu yn y peth, ond maen nhw eisiau gwybod be mae'r bobl am glywed. Ac mae rhaid I chi roi lawr eich dewis chi, eich detholiad chi o'r pethau sydd yn bwysig. Be sydd yn flaenllaw? Falle bod wedi gwneud hyn yn eich bywyd personol hyd yn oed, a neb wedi gofyn I chi gwneud hyn, ond falle bod chi wedi ystyried. Ac I ni yn ystyried hyn, achos yn weithredol, dyma beth I ni yn I wneud. I ni'n gallu gweld yn dydyn ni. Dyna, I ni'n gwybod beth sydd yn bwysig I ni, beth sydd yn flaenllaw, o'n gweithredoedd ni yn ystod yr wythnos. I ni'n gallu dweud ar y sil beth yw ein blaenoriaethau ni ar y sil. Os I ni'n edrych, ni'n gynabod llawer, efallai sy'n mynychu falle un cwrdd ar y sil ac yna'n cael y gweddill I fynd I lan y môr neu beth bynnag. Eu blaenoriaethau nhw yw mynd i'r capel, ond mwynhau bod gyda'r teulu. Ac yna chi'n ei weld e. Ac I ni'n gallu deall ar dydd Sadwrn, beth yw'ch blaenoriaethau chi? Dwi'n licio gwylio ambell I gêm o rygbi neu rhywbeth os oes na un ymlaen ar y teledu. Ac felly, os oes na ryw adeg, dwi'n gwybod os dim byd yn ymharu yn fe fyddai di blaenoriaethu be dwi'n neud cyn hynny. Mwyn falle gwylio'r gêm, I ni'n neud e. Mae pob un yn ei neud e. Mae yna flaenoriaethau gan bawb, a mae'n dod i'r wyneb trwy'r amser. Beth I chi'n treulio amser yn i'w wneud? Ac felly yn eich bywydau personol, beth yw y pethau sydd yn bwysig I chi? Yn sicr beth chi'n gofyn I bobl ar y stryd nawr, beth yw eich blaenoriaethau chi am fywyd? Yn sicr byddai iechyd yn dod yn wedig nawr yn ystod y flwyddyn diwethaf, ond cyn y flwyddyn diwethaf, mi fyddai iechyd wedi dod yn uchel iawn, os nad y top, yn flaenllaw yn yr rhestr. Efallai byddai cwmniaeth yn dod falle'n ail, y rhai chi'n treulio amser â nhw, ffrindiau teulu beth bynnag yw e, ac yn y blaen. Petai pobl yn onest, byddai arian yn uchel ar y rhestr, poblogrwydd, byddai neb yn dweud hynny, falle byddai fe lawr yn isel ar y rhestr, ond yn weithredol, ni fyddai fod yn boblogaidd yn dod yn uchel lan, ond byddai chi byth yn dweud na wrth neb. A mi fyddai yna restr o beth sydd yn bwysig ar gyfer eich bywyd chi. Mae llywodraeth, mi fydden nhw wedyn ni yn cymryd, a fi'n cymryd unrhyw faes, meddygfa, ysgolion, colegau, yn casglu'r data, maen nhw'n licio hynny, does? Data am bopeth ydy yma. Ffigurau, rhifau, casglu'r wybodaeth, ac yna fod I weithio mas rhyw bolisi yn dilyn yr data sydd wedi dod. Ac yna maen nhw'n rhoi rhyw fuddsoddiad mewn i'r peth. So, felly, os daw iechyd i'r peth, ac maen nhw'n gweld iechyd sy'n bwysig, ac addysg, dyna'r ddau beth I fe, na be mae'r gwleidyddion yn dweud, be ni'n mynd I wneud? Ni'n mynd I fuddsoddi arian I iechyd. Chi dal I aros I weld ble maen nhw'n mynd I wneud e, ond maen nhw'n addo fe yn dydyn nhw. Mae'r ysbytau yn mynd I gael mwy o arian, ysgolion yn mynd I gael fwy o arian. Dwi wedi bod yn athro ers blynyddoedd, dwi ddim yn siŵr ble mae'r arian yn mynd, ond maen nhw'n dweud mae'r arian yn mynd I ddod i'r ysgolion, chi'n mynd I gael mwy o arian, chi'n mynd I helpu chi, buddsoddiad, I ni'n mynd I roi ymdrech, amser, pwysau ar bobl I wella, yr ysbytau I wella addysg ein plant ni. Ac maen nhw, no pob sôn, yn rhoi buddsoddiad mewn. Ac eto I gyd, beth sydd ganddo ni fan hyn yw y peth mwyaf pwysig oll. Y prif fater o unrhyw fater. Does dim mater arall yn bwysicach. Mae'n anodd dychmygu'r peth nawr, wrth I ni edrych arno ni fan hyn, ond yn diwedd. Mae'n torri'ch calonnau chi I weld y niferoedd. I ni'n gweld niferoedd ar hyd a lle, dim dim ond fan hyn, ond tybyn ni byddai pob un eglwys sydd yn cyhoeddi'r Efengyl heddi yn torri calonnau wrth weld ble mae'r bobl. Os mai dyma yw'r peth pwysicaf oll mewn bywyd, pam nad ydy pobl yn dod? Pam nad yw Cristnogion yn dod? Tair oedfa ar y sil, ble maen nhw? Mae tair yn ormod. Mae'n ormod I ni ddod tair gwaith ar y sil. Ac felly maen nhw'n dweud, nid dyna'r pethau pwysicau ni. Pethau pwysicau ni yw cael gorffwys. Ac felly chi'n edrych o'ch cwmpas chi. Dyw pobl ddim hyn oed eisiau dod yn agos I oedfa. A'r rheswm am hynny, dydyn nhw ddim yn I roed e lan unrhyw le ar I blaenoriaethau nhw. Dyw e ddim yn bwysig. Ewch I lawr, ni newydd gweld y parc nawr. Mae'r parc yn orlawn.
Mae'n orla, mae rai bod rhyw gêm bêl-droed neu'r bymlaen, achos o'na bobl mewn bibs melyn, roedd na gannoedd ar bobl ar gyfer ar gwylod y cae. Fi'n credu o'na rhyw gêm yn mynd ymlaen. Yna ewch i'r dan tu ôl ni fan hyn lle mae yna flodau. Roedd na deuluoedd di-ri ar ei beics yn mynd am wag yn cael picnic. Ac mae'n ddi-sul. Ac i ni yn pregethu y peth pwysicaf glywch chi yn eich bywyd chi. Dyma yw y peth mwyaf pwysig, y flaenoriaeth fwyaf ddyle fod i fod i'w wrando ar cyhoeddiad o'r Efengyl. Dyna beth ddyle fe fod, ond eto gyd, mae'r mwyafrif llethol o Gaerdydd, dwi'n mynd dod yn agos iddyn nhw, iechyd yw'r blaenoriaeth fwyaf. Rhowch arian, rhowch ymdrech i wella yn ysbytau ni. Addysg, rhowch arian i'r athrawon, ddim i'r athrawon, i'r ysgolion, i wella addysg ein plant ni, achos ni eisiau'n plant ni cael swyddi da i ddod â lot o arian mewn i'r teulu mwyn cael gwyliau gwell. Dyna'r blaenoriaethau. Ac yna i chi'n edrych ar hyd a lled yr eglwysi, a chi'n meddwl, ble mae'r bobl? Ble mae nhw? Hoffen ni wybod nawr, petawn ni'n gallu gwybod be mae y mwyafrif yn ei wneud heddi. Ac i chi'n meddwl, dyma yw y mater mwyaf pwysig. Wrth paratoi hwn yn ystod yr wythnos diwetha yma. Oedd yn dod fel baich, fel bwrdw, fel rhywbeth trwm ar yr enaid yn dweud, i ni'n mynd i fod yn pregethu yr neges bwysicaf oll. Mae e'n fater o fywyd y marwolaeth. Ni ddim yn sôn am fywyd corfforol. Mae hwnna'n bwysig, ond dim dyma'r peth pwysica. Nid y peth pwysica sydd angen i lywodraeth wneud yw roi buddsoddiad ariannol ar gyfer iechyd ein gwlad ni. Mae'n bwysig bod nhw'n wneud yna. Ond mae yna rhywbeth mwy pwysig na iechyd ein gwlad ni. Mae tynged tragwyddol yr enaid yw'r peth pwysicaf oll. Ac ble mae'r buddsoddiad i hynny? Ble mae'r llywodraethau ein gwlad ni yn rhoi buddsoddiad i helpu gadw'r adeiladau, i helpu'r cynulleidfaoedd, i helpu cyflogi pregethwyr ar hyd a lled o wlad? Ond i fydde fe'n anhygoel clywed, mae'r llywodraeth yn dweud, rhaid rhoi buddsoddiad mewn, rhaid cefnogi, rhaid calanogi yr ymdrech o gyhoeddi'r Efengyl. Ac eto gyd, i chi'n edrych yn hyrt, bydde fe'n anhygoel, bydde fe. Allwn ni ddim dychmygu'r peth. I ni ddim hyd yn oed gallu dychmygu'r eglwys yn gweld mor bwysig â hynny. Ble mae'r bobl? Ble mae'r saint yn gweddio am y gair i gefnogi'r pregethwyr i bregethu? Ble mae nhw? Mae rhaid gofyn y cwestiwn. Nid dim ond ni fan hyn heddi, mae rhai ar hyd a lled ein gwlad ni yn mynd ati sil ar ôl sil i bregethu'r peth pwysicaf oll. Ac eto gyd dwi ddim yn flaenoriaeth nag yw. Wel, hoffwn ni edrych ar y flaenoriaeth, achos dyma yw'r peth pwysica. Fod fel cenedl, i ni wedi hen droi cefn ar hyn. Dyma dal i fod y peth pwysica. Mae yna ddatguddiad llawn yn yr adnod yma. Mae yna diddymu angau yn yr adnod yma. Ac mae yna ddarparwr bywyd. Felly yn gyntaf datguddiad llawn, yn ail, diddymu angau ac yn drydydd darparwr bywyd. Wel, gwrandewch ar hwn. Dyma sut mae mor bwysig, bod ni'n deall beth yw'r neges. Yr adnod, y ddegfed adnod, eithir a glirwyd yr awr hon, trwy ymddangosiad ein hiachawd o'r Iesu Grist. Mae yna rhywbeth i cael ei gliro i ni. Mae yna rhywbeth holl bwysig fan hyn yn cael ei esbonio i ni. Wrth i Paul apelio'r Timotheus yn yr epistol yma i beidio fod â chywilydd ohono fe yn y carchar, nac i beidio bod â chywilydd o'r Efengyl. Wrth ddangos iddo y dioddefodd Paul, ac felly byddodd yn gwybod bydde Timotheus maes o law yn gwynebu'r un dioddef. Be mae Paul am wneud? Mae eisiau esbonio rhywbeth iddo fe. Mae'n dweud dioddefodd Crist hefyd trostom ni, ac felly dealla'r cyd-destun. Cyn i fi sôn am pa mor bwysig yw mae eisiau deall y cyd-destun. A mae Paul fel bethau yn dweud, paid ag bod yn ofn, adnod 7, canys ni roddes Duw i ni ysbryd ofn, ond ysbryd nerth a chariad a phwyll am hynny. Na fydded arnod gywilydd o dystiolaeth ein harglwydd, nac ohono fynnau ei garcharo'r ef. Eithir cyd-oddef di gystydd ar Efengyl yn ôl nerth Duw. Yr hwn, a dyma lle mae'n egluro fe, mae'n dweud, mae rhaid i ti ddioddef, ond fe fydde di'n cael dy nerthu, dwi wedi cael fy nerthu, mae Paul yn dweud, achos hwn yw'r peth bwysica. Paid cael blaenoriaeth arall, ond mae rhaid i ti fod yn fodlon dioddef.
Mae rhaid ti fod yn fodlon colli wyneb. Mae rhaid ti fod yn fodlon colli dy fywyd hyd yn oed. Mae rhaid ti fod yn fodlon colli'n ariannol, colli poblogrwydd, colli'r cyfan. Ac ond ni'n fodlon wneud, dwi'n fodlon wneud, mae Paul yn dweud pam oherwydd dioddefiadau Crist. A mae'n dweud fan hyn adon naw, o'r hwn a'n hachubodd ni ac yn galwodd a galwedigau sanctaidd, nid yn ôl ein gweithredoedd ni, ond yn ôl ei arfaith ei hun a'i ras. Yr hwn a roddwyd i ni yng Nghrist Iesu cyn dechrau'r byd. O, mae Paul am ddangos sut y bu Crist ddod, hynny yw, ac mae ef yw'r eglurhad, y datguddiad llawn o bwrpasau Duw, y cynllun mawr. Mae Paul yn atgoffa, Crist yw popeth. Crist yw'r rheswm yn ni'n dioddefodd droson ni, ac fe ddath fel yr eglurhad. Dangosodd sut y bu Crist dod ac egluro'r cyfan. Dyma be, mae'n dweud eithir a glirwyd yr awr hon trwy ymddangosiad ein hi a chawdwr Iesu Grist. O, beth mae hwnna'n ei olygu? Datguddiwyd yr efengil pwrpasau Duw, ei gynllun yn wreiddiol yn y lle cyntaf. Mewn cysgodion ni'n gwybod hynny. Mae Paul yn gwybod. Mae'n dweud, mae Crist gyda ni nawr, ond cyn i Grist ddod, i chi'n edrych nôl dros yr Hen Testament. Mewn cysgodion, mewn darluniau. Ond mae'r cyfan yn cyfeirio at Grist. Dywedir yn yr Hen Testament o Genesis, mae ateb problem y byd, mae ateb dynoliaeth, yr ateb bob tro yw Crist. Mae ef oedd i ddod i ddelio a'n cyflwr. Mae'r mater yma mor bwysig dealla hyn, eglurwyd y cyfan yng Nghrist. Ond wrth ddweud mae ef oedd yr ateb, nid oedd mor eglur ag yr oedd yn y Testament Newydd. I ni'n gwybod yn yr Hen Testament, y cysgod yma. Pan dath Crist, mae e'n fwy eglur yn diwedd. Ond yn yr Hen Testament, yr oedd yna gysgodion, oedd yna ddarluniau o Iesu Grist. Gellir gweld trwy gymeriadau yr Hen Testament ei bod yn pwyntio yn ddarlun o'r un oedd i ddod. Un oedd cymaint uwch na phob un arall. Yn yr Hen Testament, yr oedd yna ebyrth yn dod yna. Yr oedd yr diwiol yn aberthu anifeiliaid, yn lladd anifeiliaid, yn tywallt gwaed, geifr neu oen. Beth oedd hwnna? Chi'n edrych ar yr holl aberthu oedd yn digwydd, yr holl tywallt gwaed oedd yn digwydd. Beth oedd hwnna? Pwyntio at Grist. Yn anelu ac yn dangos i bobl yma na un yn dod, a mae yna aberth fwy yn mynd i ddod. Pan fydd y mab Duw yn dod yn llawnder yr amser, fel yr aberth, yr oen dinam. Yn yr Hen Testament, yr yna proffwydi. Proffwydi a oedd yn datgelu y wyllus Duw i'w bobl. Ond yna yn y Testament Newydd, fe ddath Iesu Grist ei hun, y proffwyd. Mae popeth yn cyfeirio at Grist. Darllenwch chi'r Hen Testament, yr holl gysgodion, yr holl ddarluniau, yr holl addewidion, yr holl proffwydoliaethau, mae'r cyfan yn pwyntio at Grist ac yn ddarlun o Iesu Grist. A'r proffwyd ei hun yn ddarlun, achos yr oedd Iesu Grist, fe oedd y proffwyd. O, ceir yn yr Hen Testament geiriau, disgrifiadau, darluniau'r cyfan yn dweud yr hyn oedd i ddigwydd mewn amser. Ond yna be mae Paul yn cyfeirio ato, nawr mae Crist wedi dod. Yr un yr oedden nhw yn ei ddisgrifio. Ef yw'r eglurhad. Mae e'n dod ar cyfan at ei gilydd. Fe yw'r eglurhad, ef sydd yn dangos popeth yn eglur. Nid oes dim byd aneglur, does dim byd cymylog, nid oes dim byd bellach yn ddarlun. Nawr fod Iesu Grist wedi dod. Mae e wedi egluro'r cyfan. Mae popeth yn eglur. Fe ddath Iesu Grist ac fe gyflawno'r hyn oll y dywedwyd amdano. Fe ddath i bwrpas, fe ddath i ddarparu'r hyn sydd yn angenreidiol, anfonodd ei weisio ni gyhoeddi'r hyn a ddath i wneud. A dyna beth ddath y proffwydi. I egluro'r ffordd y daeth ef i egluro. Hynny yw, fe ddath Iesu Grist a fe fuodd e'r eglurhad llawn. Yn Iesu Grist, os ych chi eisiau esboniad o bopeth, ewch at Grist, achos mae'r eglurhad yna. Mae pob peth yn yr Hen Testament yn pwyntio tuag at e. Nawr, pam dath Iesu Grist? Beth yw'r eglurhad yma? Beth oedd y proffwydi yn sôn amdano? Beth oedd pwrpas yr ebyrth yma? Beth oedd pwrpas y proffwydoliaethau? Beth oedd pwrpas yr addewidion? Beth oedd pwrpas y cymeriadau yn yr Hen Testament oedd yn ddarlun o Grist? Beth yw, sut mod yn bosib, yn amhosib iddo fe, beidio bod yn ddim byd ond yn air Duw, achos i gael yr holl beth yna, i ddod yn llawn egluro yn Iesu Grist, gall ddim byd ond yn wirthiol. Mae'n anhygoel. Felly beth oedd y neges? Wel, dyma'r neges. A dyma yw'r peth pwysica.
Dyma yw y neges bwysicaf oll. Adnod 10, eithir a eglurwyd yr awr hon, trwy ymddangosiad ein hiachawdwr Iesu Grist. Iesu Grist yn egluro'r cyfan, yr hwn a ddiddymodd angau. Fe ddath Iesu Grist i egluro i ddangos yr hyn y dath i'w wneud. Yr hyn y dywedodd y proffwydi y byddai yn ei wneud. Y byddai yn dod i ddelio ac angau. Beth yw angau? Wel, marwolaeth. Pam fod marwolaeth? Oherwydd pechod. Heb bechod, bydde dim marwolaeth. Bydde dim angen i Iesu Grist ddod i'r byd. Mi fydde'r byd wedi bod yn berffaith. Petai addag efo heb syrthio, heb gwympo, heb bechu, ni fydde problemau yn y byd. Mi fydde'r byd yn berffaith. Ond oherwydd y cwymp, fe ddath pechod. Oherwydd pechod, canlyniad pechod yw marwolaeth. Ac i ni'n darllen Mathew 1, adnod 21, a hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu, o blegyd e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Fe ddath Iesu Grist i ddelio gyda'r broblem. A mae'r broblem wedi cael ei achosi gan bechodau, hwnna sydd yn arwain at farwolaeth. Dyma yw'r broblem. Mae'n broblem anferth. Y bydde yr un a eneiniwyd i'r dasg o achub dyn yn dod i wared ei bobl o'i pechod. Dyna oedd yr addewid. A dyna oedd yr addewid o Genesis, o'r cychwyn 1. Ond dyma yw'r mater pwysicaf oll. Dyma'r byd wrthi drwy'r adeg yn trio datrys amryw broblemau, ond ydyn nhw. Ac yn buddsoddi biliynau o arian. Dyna chi fuddsoddiadau, pan ych chi'n meddwl faint o fuddsoddi ariannol sydd ar gyfer arfau niwclear ac yn y blaen. Mae'r rhaid amddiffyn ein tiroedd ni. Buddsoddi mewn pob math o bethau. Ond eto gyd, y peth pwysicaf oll, lle mae'r enaid yn mynd i dreulio nid wythnos, nid pythefnos, nid mis, nid blwyddyn, nid canrif, nid 500 mlynedd, nid 1000 o flynyddoedd, ond tragwyddoldeb. Dyna be ni'n sôn amdano. Dyna pam mae hwn yw y peth pwysica. Mae'r enaid yn anfarwol i bob un ohonom ni. Y cwestiwn yw, ble fydd yr enaid yn treulio tragwyddoldeb? Dyna'r cwestiwn, dyna holl neges y Beibl, a'r holl neges dath Iesu Grist i egluro yw hyn. Mae Iesu Grist wedi dod i egluro y dath i ddelio gyda'r broblem o marwolaeth. A mae marwolaeth wedi cael ei achosi gan bechod. A mae'r byd heddi wrthi, maen nhw'n dweud i bod nhw, yn trio datrys problem tlodi. Datrys problem o drais a chasineb. Datrys problemau twyll a thor cyfraith. Na fydde pobl yn gweld mai dyma yw y mater bwysicaf i'w ystyried. Dydyn nhw ddim yn sylweddoli beth nhw'n delio gyda'r efengyl. Bydde tlodi, trais, twyll, tor cyfraith, bydde'r rhain i gyd yn cael ei delio ge. Rhaid buddsoddi yn y meysydd yna. Rhaid edrych ar y symptomau a delio ar beth yna. Ond dath Iesu Grist egluro i ni, peidiwch ag edrych ar y symptomau, y salwch cymdeithasol, edrychwch ar beth sy'n achosi'r salwch. Ar hyn sy'n achosi'r salwch yw pechod. Dyna yw'r farwolaeth. Dyna beth yw canlyniad pechod yw marwolaeth. Ond mae'r byd wrthi yn edrych ar bethau eraill. Mae Iesu Grist wedi delio ar hyn sydd wrth wraidd y cyfan. Yr hyn sydd yn achosi tlodi, casineb, twyll yw pechod. Oherwydd ein bod yn bechaduriaid yr ydym yn pechu. Mae'r holl bethau yma'n digwydd gan ein bod ni wedi cael ein genu'n bechaduriaid. A dyma sydd yn achosi'r holl broblemau a thristwch, wastad wedi bod yn wir. Oherwydd pechod y mae dyn yn farw. Dath marwolaeth i fyd perffaith oherwydd y cwymp, oherwydd beth nath addag Efa. Fe gafon nhw rybydd yn do, ond fe ddath marwolaeth oherwydd beth nath addag Efa. Y mae anwyliaid i ni yn dod i anadlu ei hanadl olaf. Dyna sy'n wir. Os oes unrhyw un am chwarae lawr pechod, yna edrychwch ar yr rhai sydd yn anwyl i chi, ac ystyriwch y dydd pan mae hanadl olaf yn cael ei hanadlu, ac o'r tristwch sydd yn dod, o'r ifanc i'r hen, beth bynnag yw'r oedran, dwi ddim yn newid nag yw, mae yn anferthol o beth.
Fe ddath marwolaeth corfforol oherwydd pechod. Felly pan y mae pobl yn chwarae gyda pechod, ac yn chwarae lawr pechod, ac yn lliwio pechod mewn lliwiau prydferth, ac yn galw pechod yn dda, ystyriwch hyn, oherwydd yr hyn maen nhw'n galw'n dda, oherwydd pechod, mae marwolaeth wedi dod, mae'n beth erchyll. Nid peth bach yw marwolaeth corfforol. Pan fydd y corff yn marw, dyna chi elyn, ond nid yw e'n elyn. Mae'n erchyll o beth. Pan mae bywyd yn dod i ben. Ac oherwydd pechod, nid yn unig i marwolaeth corfforol ddigwydd. Dyna pan mae pethau'n marw yn y byd oherwydd pechod. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni. Dyna ddigwyddodd yn Genesis. Fe ddath marwolaeth i'r byd oherwydd pechod. Fe nath Duw rybuddio, fe ddwedodd pechad i, ac fe ddaw marwolaeth, ac fe ddath marwolaeth. Fe ddath marwolaeth corfforol, fe ddath anadl olaf i bob un. Dyna beth ddigwyddodd. Ond oherwydd pechod hefyd, ddath hefyd, nid yn unig marwolaeth corfforol, ond marwolaeth ysbrydol. Nid peth bach yw marwolaeth. Fe ddath marwolaeth ysbrydol, nid yw dyn bellach yn mwynhau cymdeithas a'i dduw, a'i greawdwr. Nid yw dyn yn ei ddeall o gwbl, nid yw yn gallu ymgyffred dim byd sydd wir yn ysbrydol. Ni'n gwybod bod pobl heddi yn defnyddio'r gair ysbrydol, ond nid yn yr ystyr beiblaidd o'r gair. Rhyw deimlad emosiynol yw ysbrydol i'r byd heddi, ond fan hyn, nid yw dyn yn gallu nabod Duw. Doedd Addag Efa ddim yn gallu mwynhau cymdeithas â Duw ar ôl pechu. A dyna beth ddigwyddodd, dyna beth ddwedwyd byddai'n digwydd, a dyna beth sydd wedi digwydd ar hyd y canrifoedd. Nid yw dyn yn deall dim byd am y gwir ysbrydol. Nid yw yn adnabod Duw. Mae yna bellter rhwng dyn a Duw. Mae yna fwy na bellter, mae yna elyniaeth rhwng dyn a Duw. Ac hefyd gelyniaeth rhwng dyn a dyn, oherwydd pechod. Mae dyn yn cysau dyn, ac yn ymladd yn erbyn ei gilydd, ac yn genus o'n gilydd. Ond i ni'n gweld hynna oherwydd bod dyn yn elyn i Dduw. Nawr, byddai'r rhai yn dadlau, wel, beth am crefyddau'r byd? Wel, mae yna grefyddau yn does, wrth gwrs bod yna grefyddau yn y byd. Mae dyn wedi ei greu mewn fath ffordd ar lun a delw Duw. Mae dyn yn gwybod bod na Dduw. Ond beth mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni yw bod dyn wedi colli'r gallu i adnabod ei Dduw. Nid yw dyn yn gallu mwynhau cymdeithas ei Dduw. Dyw e ddim yn gwybod dim byd amdano. Dyw e ddim am gwybod dim byd amdano. Mae e bellach yn elyn i Dduw. Dyna beth mae'r Beibl yn ei ddweud, a dyna beth i ni'n ei weld. Ac felly beth ni'n gweld yw crefyddau yn codi ar hyd a lled y byd. I ni'n gweld nhw'n bobman. Mae yna rai newydd yn codi, mae yna hen rai i'w gael ers canrifoedd. Ond beth yw nhw? Ymdrech dyn i gyrraedd Duw, ond Duw e ddim yn gallu dod o hyd i'w Dduw. Pam? Mae e'n ddall. A beth yw hyn? Canlyniad marwolaeth. Marwolaeth ysbrydol. Pan mae dyn yn clywed am y gwir Dduw a'i ddisgwyliadau yn yr Efengil, mae dyn naturiol yn casau y Duw hwnnw ac yn casau unrhyw un sydd yn cyhoeddi yr Efengil hwnnw. Dyna yw'r gwir y mater. Dyna'r gelyniaeth sydd rhwng. Dyna pam i ni'n gweld capeli fel ni fan hyn. Yn yr oes yma, i ni'n gweld yw pobl ddim am ddod. Mae e'n fwy na ddim am ddod. Maen nhw'n casau dod. Dyn nhw ddim eisiau dod. Os dod, newn nhw ddim para. Oni bai fod yr ysbryd glân ar waith yn ei bywyd nhw. Fydden nhw ddim yn para, fydden nhw ddim eisiau. Fydden nhw eisiau mynd i rhyw gapel arall, sydd yn pregethu rhyw grefydd bach tebyg, falle, neu crefydd wahanol, dydyn ni ddim yn gwybod. Ond pan yn dod at yr Efengil, pan mae'r Efengil yn cael ei chyhoeddi, pan mae'r hoelen yn cael ei tharo ar ei phen, pan mae pobl yn deall beth chi'n pregethu, dyn nhw ddim yn licio fe. Dyn nhw ddim eisiau glywed e, a dyn nhw ddim yn hoffi'r Duw yna, a dyn nhw ddim yn hoffi'r gweision sy'n pregethu'r Duw yna. Ac felly mae yna'r elyniaeth yma. Dyma yw marwolaeth ysbrydol. I ni'n ei weld e, mae'n glir. Canlyniad y cwymp yw marwolaeth corfforol, marwolaeth ysbrydol hefyd, ac mae'r cyfan i'w weld yn glir. Ond diwe, edrychwch nawr, edrychwch ar ein, i ni'n gweld ar y cyflwr nawr, mae pobl yn marw. I ni'n gwybod hynny, yn gorfforol. Ond i ni hefyd yn gweld bod nhw'n farw'n ysbrydol. Ond, oherwydd pechod, o ganlyniad i bechod, nid yn unig i ni'n gweld y farwolaeth gorfforol,
ac ysbrydol. Ond be mae'r Beibl yn ei ddysgu ni, mae'n frawychus, dyw e ddim yn neis pregethu hwn. Peidiwch chi yn meddwl, mae'n hawdd pregethu'r hwn, sef y farwolaeth tragwyddol. Mae'n beth ofnadwy i orfod pregethu. Mae rhaid pregethu fe, achos dyma pam dath Iesu Grist i'r byd. Dyma beth dath Iesu Grist i egluro. Mae'n fater o fywyd a marwolaeth. A dyma oedd y prif neges yr Efengyl. Mae canlyniad ein pechod, ein bod ni'n bechaduriad, yw bod ni'n marw'n gorfforol. Ni'n gwybod hynny, dyna oedd canlyniad pechod. Ac i ni'n farw'n ysbrydol. Does dim diddordeb dyn ni. I ni'n cysau hyd yn oed. I ni ddim yn gyffyrddus gyda fe. Ni'n grac gyda'r pregethwr yn pregethu fe. Ond mae yna fwy na hynny. Canlyniad y farwolaeth ysbrydol yw marwolaeth tragwyddol. Cosb am ein pechod yw y farwolaeth tragwyddol, lle tywelltir di gofaint y tad arnom, am ein gwrthodiad o'i fab. Beth yw'r pechod fwyaf? Wel, i ni'n bechaduriaid, felly ni'n dan gondemniad, ond chi'n bod y pechod mwyaf yw gwrthodiad o mab Duw, Iesu Grist. Sef pwrpas i ni restru pethau drwg y mae pobl yn neud, llofruddiaeth a torpriodas a pob math o bethau. Na, y pechod gweithaf oll yw gwrthod Iesu Grist, gwrthod yr Efengyl, gwrthod yr hyn y dath fi egluro. Fe ddath Iesu Grist i bwrpas i'r byd. Cyflawnodd yr holl ddarluniau, yr holl broffwydolaethau, yr holl gysgodion, eglurwyd y cyfan yng Nghrist. A beth nath Iesu Grist oedd i wneud? I ddiddymu angau. Dyna oedd i bwrpas i ddelio â marwolaeth, i ddelio â phechod. Mae'r mater yma yn achos o dramgwydd i lawer, ond yw e? Onid yw y crefyddol yn cysau'r mater yma. Pobl crefyddol, ein gwlad ni hyd yn oed. Petach chi'n holi nhw, mi fydden nhw'n dweud fod pawb yn mynd i'r nefoedd. Dyna be fydden nhw'n dweud. Mae rai bod nhw'n dweud, achos os nad ydyn nhw'n dweud, be maen nhw'n dweud. Neu falle nhw'n dweud, mi pawb yn mynd i'r nefoedd ar wahan i'r rhai sydd ddim bod i fynd, a maen nhw'n mynd i ddiflannu a ddim bodoli o gwybod. O ble maen nhw wedi cael hwnna? Ond be mae gair Duw yn ei ddweud? Mae gair Duw yn dweud hyn, fe fydd plant yr arglwydd, yr rhai sydd wedi pwyso ar farwolaeth Iesu Grist yn llwyr, yr rhai sydd yn eiddo iddo yn mynd i dragwyddoldeb yn y nefoedd, ond fydd y gweddall yn mynd i golledig at y gwyddol. Dyna be mae'r Beibl yn ei ddweud, dyna beth nath Iesu Grist dod i'w ddweud ac i'w egluro. Ond dyw e ddim yn boblogaeth nag yw. Dyw pobl crefyddol ddim yn licio hwn. A fel dwedes i ar y dechrau, dyw e ddim yn hawdd i bregethu amdano. Mae'n anodd. Mae'n beth ofnadw. Ond dyma dath Iesu Grist i'w wneud. Fe ddath Iesu Grist i'r byd yma i ddelio â marwolaeth. A sut nath e hynny? Fe nath e hynny trwy farw ei hun. Ond nid dyna be nath Iesu Grist. Sut deliodd Iesu Grist â marwolaeth? Fe ddeliodd e marwolaeth trwy farw ei hun. Dyddymodd angau trwy ei farwolaeth ei hun yn o'r y groes. Fe gymerodd Iesu Grist holl ddigofaint y tad arno ef ei hun am ei blant. Dyna beth nath Iesu Grist, fe ddeliodd e, do. Dyna oedd y pwrpas iddo fe ddod. Dyna beth mae Genesis 3 yn dweud wrthyn ni am y groes. A dyna pam y dath e, fe glirodd e fe yn ei fywyd e. Ar y groes fe ddeliodd e ac angau, fe fiodd e farw, fe gymerodd e'r gosb, fe gymerodd e'r digofaint. Ac yna, wrth atgyfodi ar fuddugoliaethus ar y trydydd dydd, fe ddangosodd iddo goncro'n llwyr. Dyna chi farwolaeth, am farwolaeth. Mae marwolaeth yn beth ofnadw. Ond yr farwolaeth yma, am farwolaeth, am fuddugoliaeth. Yn y farwolaeth yma, fe drodd yr arglwydd Iesu Grist, fe drodd e poen colin marwolaeth yn elw i ni. 1 Corinthiaid 15 adnod 55, o angau, pa le y mae dy golyn, o effern, pa le mae dy fuddugoliaeth. Sut ni'n gallu dweud hynny? Oherwydd fod Iesu Grist wedi delio gyda'r colin, gyda'r boen, gyda'r fuddugoliaeth y bedd. Dyw'r bedd ddim yn fuddugol bellach i'r Cristion nag yw. Chi'n gallu edrych ar y byd a mae'n edrych fel bod marwolaeth yn fuddugoliaethus tu hwnt, achos i ni ddim yn siarad yn nhw eto. Mae'r rhai sy'n mynd lawr i'r bedd, mae'n bedd ofnadw ond yw e. Mae'n dor calonus, i chi'n gwybod, siaradau byth gyda nhw to, tra ar y ddaear yma, mae'n bedd ofnadw, a mae'n edrych fel bod marwolaeth yn fuddugoliaethus. Ond na, nid yw'r Cristion, dyma be mae Iesu Grist wedi dod i egluro. Trwy marwolaeth Iesu Grist ar y groes, mae e wedi concro'r bedd, mae e'n fuddugoliaethus ar farwolaeth,
mae e wedi delio â marwolaeth. Nid oes rhaid I gredadu'n bellach ofni. Y mae'n gallu gweld fod Iesu Grist wedi tynnu'r boen ymaith. Fe ddeliodd nid yn unig â hyn, ond fe ddeliodd farwolaeth ysbrydol. O, mae'n bywhau yr enaid tuag at I berson ef. Mae'n delio gyda'r ofn y bedd i'r Cristion. Mae dal yn beth mawr. Mae dal yn beth ofnadw. Ond mae'n tynnu'r anobaith I ffwrdd. Dyna beth mae'n neud. Peidiwch yn meddwl na fydd na ddagre. Os na fydd na ddagre, mae'n rhywbeth od iawn yn diwe. Achos mae marwolaeth yn beth erchyll. Mae'n derfynol ar y ddeiar. Ond diolchwch, mae'n rhywbeth arall ond i'r Cristion. Mae marwolaeth dal yn beth erchyll, mae dal yn beth trist, ond mae'r colin, mae'r boen, mae'r ofn wedi ddelio gyda. Sut mae hwnna'n bosib? Mae Iesu Grist wedi delio gyda marwolaeth oherwydd pan fyddwn ni farw. Mae'n glwyd, mae'n giat, mae'n ddrws I fywyd. Dyna beth mae'n dweud fan hyn. Ac hefyd nid oes marwolaeth tragwyddol bellach i'w blante, oherwydd marwolaeth Crist. Mae Iesu Grist wedi delio â'r cyfan. Mae wedi delio gyda marwolaeth corfforol. Be mae wedi wneud? Mae wedi tynnu'r boen I ffwrdd, y boen, y colin yna. Mae wedi troi yn elw I ni. Hyd yn oed yr un corfforol, mae dal yn rhywbeth poenus. Mae wedi delio gyda'r farwolaeth ysbrydol. Beth mae Iesu Grist wedi dod I wneud? Trwy ei fywyd a'i farwolaeth. Mae e wedi peri fod enaid pechadur yn cael ei fywhau. Ac nawr yn gallu mwynhau yr ysbrydol. A mwynhau cymdeithas a'i ddiw. Ac hefyd mae wedi delio gyda'r marwolaeth tragwyddol. Does dim marwolaeth tragwyddol bellach i'w blante. Eithir. A glirwyd yr awr hon trwy ymddangosiad yn iachawdwr Iesu Grist, yr hwn sef Crist, a ddiddymodd angau. Mae wedi delio ag ef unwaith ac am byth. Allwch chi feddwl am bwnc fwy pwysig I bregethu amdano yn yr holl fyd? Oes na rhywbeth fwy cyfoes I bregethu amdano yn yr holl fyd? Fod Iesu Grist wedi diddymu angau. Does dim I fod pwysig. Oes na unrhyw bwnc I chi meddwl byddwch chi'n hoffi gwrando arno yn fwy aml? Wel, byddwn ni'n tybio na, achos mae hwnna yw'r newyddion gorau I gyd. I glywed fod Iesu Grist wedi delio gyda farwolaeth corfforol, ysbrydol a thragwyddol, mae hwnna'n anhygoel. Darllenwch y gair, mae e wedi egluro'r cyfan I ni. Mae'r cyfan yma yn yr adnod hon, mae'r cyfan yn yr holl Beibl. Mae wedi delio gyda'r cyfan ac I orffen yn fyr. Mae yn ddarparwr bywyd hefyd. Eithir a glirwyd yr awr hon trwy ymddangosiad yn iachawdwr Iesu Grist. Yr hwn a ddiddymodd angau, ond mae yna fwy na hynny, ac a ddig fywyd ac anllygredigaeth I oleuni trwy'r efengil. O, dyna I chi, dwi'n ond yn negyddol, mae yna rhywbeth cadarnhaol hefyd. Nid yn unig deliodd Iesu Grist am marwolaeth, iddo ddiddym y angau, ond hefyd fe a ddig fywyd ac anllygredigaeth. Dyna be mae wedi wneud. Mae'r cyfan yma. Fe a ddaeth a hyn ato. Fe yn ein gwneud yn ymwybodol o'na. Dyna beth. Mae wedi dod o hwn i'n hymwybyddiaeth ni. Mae wedi dod o hyn o'n blaenau ni. Fe a ddarparodd ei ni hefyd. Nid yn unig fe sydd yn dweud amdano ac yn egluro'r cyfan ac a ddath ei oleuni. Nid yn unig fe sydd wedi dod I ddangos y peth I ni. Fe yw y peth. Amdano fe mae'n sôn. Fi yw'r ateb mae Crist yn dweud. Fi sydd wedi diddymu angau, a fi yw darparwr bywyd ac anllygredigaeth. Fi sydd wedi gwneud y cyfan, dyna be mae'n dweud. A dim ond fe oedd yn gallu gwneud hyn. Ni all neb arall gyflawni hyn. Chi gallu meddwl am unrhyw un arall, unrhyw grefydd arall sydd yn diddymu angau ac yn rhoi bywyd ac anllygredigaeth. Does neb arall yn gallu wneud e. Dim ond Crist sy'n gallu wneud e. Yn ein marwolaeth, yn ein diffyg llwyr, fe ddath Iesu Grist I wneud yr hyn na fedrwn ni ei wneud. Gallwn ni ddim helpu'n hunan. Ni all dim un person helpu hunan pan y mae yn farw. A'r farwolaeth corfforol, ysbrydol a thragwyddol, mae'r peth yn fynydd. Mae'n fwy na mynydd ond diwe. Mae e fel planedau mawr ar eich pen chi.
Mae'n anferthol. Chi'n meddwl am fynydd, yma mynydd, rhywbeth fel hyn, rhowch mynydd ar ben mynydd, a chi'n meddwl, wel, allai ddim dringo honna chwaith. Rhowch planed ar ben planed ar ben planed, a triwch goddi weddi treina. Chi ddim yn gallu, mae'n fwy na hynny. Allwch chi ddim delio gyda marwolaeth. Yr rhai oedd yma gyda ni rhai amser yn ôl, rhai blynyddoedd yn ôl, sydd bellach yn y byd. Fedra nhw ddim deffro'u hunan o'i trwmgwsg marwedd na allan. Fedra nhw ddim. Ac os newn nhw am ryw reswm cael ei dychryn tipyn bach, fydden nhw ddim yn dod at y gwir dduw o'i gwirfodd, maen nhw'n elynion iddo, rhaid i rhywbeth ddigwydd iddyn nhw, maen nhw'n farw, gallwch chi ddim wneud eich hunan. Hyd yn oed os ych chi ddim yn allanol wrth wynebus, allwch chi ddim gwella'ch hunan yn ddigon i ddod dros y broblem. Mae marwolaeth yn broblem anferthol. Fedrwch chi ddim delio gyda marwolaeth. Mae e fel dweud oedd claf sy'n newydd farw, mae rhaid i ti helpu dy hunan. Alle ddim, mae di marw. I rywun sydd yn ysbrydol farw, chi'n trial dweud, o na fydde ti mwynhau'r emynau, o na fydde ti mwynhau'r sul, o na fydde ti'n dod i'r oedfa, o na fydde ti ddim yn neud y pethau yma yn yr byd. Allan o ddim, maen nhw'n farw. Dyn nhw ddim yn gallu deffro hunan. Does dim byd yna ganddyn nhw nagos, does dim bywyd yna. Ond dyma beth nath Iesu Grist ei wneud, fe ddath e. I wneud yr hyn a fedrwn ni ei wneud, fe ddath e a bywyd. Gwrandewch ar Ioan 14 adnod 6, yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi yw'r ateb. Does dim ateb arall. Fi yw'r ffordd. Does dim ffordd arall. Fi yw'r gwirionedd. Does dim gwirionedd arall. Does dim mater o farn arall. Does dim crefydd arall. Mae Iesu Grist wedi dweud, mae fi yw'r ffordd, mae fi yw'r gwirionedd. Does dim ffordd arall i gael bywyd, ond trwy Grist mae modd cael mynediad i'r nefoedd, lle roedd marwolaeth corfforol yn elyn, yn boen, bellach y mae yn glwyd i etifeddiaeth anllygredig. Dyna beth yw marwolaeth i'r Cristion. Y mae'n ddrws, mae dal yn anodd i'r rhai sydd ar ôl. Ond i'r unigolyn y mae'n ddrws, lle mae diwedd ar boen corfforol, lle mae yna ddiwedd ar bechod ac ar ymosodiadau'r un drwg, ac nawr mae'n agor i lyged. A beth yw e? Mae mewn byd o anllygredigaeth. Y mae yno yn y nefoedd, lle cawn gweld ein gwaredwr wyneb yn wyneb, lle mae ffydd hyd yn oed. Dyma beth sy'n digwydd pan mae marwolaeth. Dyma sut mae Iesu Grist wedi delio gyda marwolaeth. Mae'n dod â bywyd a mae'n arwain i fywyd tragwyddol. Ac mae'r enaid sydd yn camu o fyd amser i fyd tragwyddoldeb. O'r byd yma i'r nefoedd, beth sydd yn digwydd pan mae'r enaid sydd wedi pwyso ar Grist yn cael ei lygaid ar y ddaear yma ac yn anadlu olaf ar y ddaear yma. Mae'n agor ei lyged ac mae'n gweld ei greawdwr, mae'n gweld Crist ac mae Crist yn sychu pob deigryn i ffwrdd. Ac mae'n cael bod mewn lle llawn anllygredigaeth. Does dim eisiau ffydd dim mwy nag oes. Mae ffydd yn diflannu pam. Mae'n troi'n olwg. Lle ceir yn gynt pechod, dioddef, poen, tristwch galar, ond yma ceir byd o heddwch a ffyrdeb, a thragwyddoldeb gyda'r creawdwr. Lle sychur ymaith pob un deigryn. O am efengil, am newyddion da, bod modd bod yn eiddo o'r fath iachawdwriaeth, bod modd i'n marwolaeth cael ei ddelio ag a bod modd i ni cael bywyd ac anllygredigaeth. Onid yw, fel dwedes i ar y dechrau, yn fater mor bwysig. Onid yw hyn yn fater o fywyd a marwolaeth. Yn fwy na bywyd corfforol daearol sydd dros dro, yma i ni'n delio ar mater o fywyd tragwyddol a marwolaeth tragwyddol. O mae e mor bwysig ein bod yn ei ddeall. Dyma beth daeth Iesu Grist i egluro. Ac onid yw yn drist, beth yw eich blaenoriaethau chi? Beth yw blaenoriaethau'r saint, a rai sydd i fod yn saint yn ein gwlad ni bellach? Beth yw blaenoriaethau Cristion? Onid dyma fe ddylai fe fod i wasanaethu Crist ar hwn a ddath?
a delio gyda marwolaeth, a rhoi bywyd ac anllygredigaeth trwy ei fywyd ar y ddeiar yma. Fe gyflawnodd bopeth oedd yn angenreidiol i ni, fe gyflawnodd gyfraith yn fy llefi, fe roddodd glogyn perffeithrwydd o'i gyfiawnder i ni ar y groes cymerodd gosb yn fy lle, fe ddeliodd gyda marwolaeth, fe nath bod marwolaeth corfforol yn glwyd i'r nefoedd, dyna beth nath fe nath dod yn i fod yn ysbrydol farw i fod yn ysbrydol fyw, i nawr mwynhau cymdeithas ag i cael bywyd tra y ddeiar, ac yna mae e'n ddrws i dragwyddoldeb. Mae'r holl i'w gael yn Iesu Grist. Yr hwn anhachubod. Dyna beth mae Paul am bwysleisio i Timotheus. O Timotheus, bydd yn ofalus, paid â gofni, paid â digaloni, paid â bod ofn cael dy erlyd. Dwi wedi cael fy erlyd, mae'n werth e. Mae werth pam dioddefodd Crist drosto ni. Ac ti'n gwybod beth mae Iesu Grist wedi wneud i ni? Mae wedi delio gyda'r pethau pwysica. Ac mae'n pwyntio at Grist. Yr hwn anhachubodd ni, ac yn galwodd a galwedigaeth sanctaidd. Dyma beth yw dyma unwaith eto, ond sy'n amser i fi wneud y trywydd yma nawr. Dyma sydd i weld os oes gwir ffydd yno pa mae'r sancteiddrwydd yna, ymwahaniad o'r byd. Ac yn galwodd a galwedigaeth sanctaidd, nid yn ôl ein gweithredoedd ni, dyma broblem i chi gryfydd byd, llawn gweithredoedd da, edrychwch ar beth dwi wedi wneud, na, mae'n dweud, mae Paul yn egluro fan hyn. Nid yn ôl ein gweithredoedd ni, ond yn awr mae'n dyrchafu Crist. Yn ôl ei arfaidd ei hun a'i ras, yr hwn a roddwyd i ni yng Nghrist Iesu cyn dechrau'r byd. Eithir a glirwyd yr awr hon trwy ymddangosiad ein hiachawdwr Iesu Grist, yr hwn a ddiddymodd angau. Ac a ddig fywyd ac anllygredigaeth i oleuni trwy'r efengil. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, am ddelio gyda'r pethau holl bwysig yma. Maddau ni o Dduw nad yw'r pethau yma yn flaenllaw fel ag y dylsyn nhw fod yn ein bywyd ni. I ni yn gofyn mai ti fydd popeth i ni. Gweithio yn ein plith ni, gweithio yn ein gwlad ni unwaith eto. Maddau ni fel dy blant o Dduw, ac i ni'n gweddio y bydd y neges yma yn cael ei gliro yn yr arglwydd Iesu Grist, a gyda thweision heno yma ac yn ystod yr wythnos a'r misoedd sydd i ddod, y bydd yr efengil sanctaidd yma'n cael ei chyhoeddi'n glir. Tywallt y lan ysbryd arnom, teir di'n plith o Dduw, gweithio fel y byddi di yn cael yr holl yn fawl a'r holl glod. Bendithio ni nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen ein gwasanaeth, gyn i aros ar ein hystedd i wrando ar recordiad o emyn 591, 591 o Amnerth i dreulio nyddiau yng Nghynteddod ti fy nhad, byw yng nghanol y goleuni twyllwch o bryd dan fy nhraed, byw heb fachlyd hael un amser, byw heb gwmwl, byw heb boen, byw ar gariad anorchfygol pur, y croes hoeliedig oen. 591, gyn i aros ar ein hystedd.
Nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth.